harabaye ibikoko bibiri vy'abana ku giti. Ivyo bikoko yari inyange n'igisiga. Ivyo bikoko rero vyari vyararitse, kimwe carika ku ruhande rumwe, ikindi kirarika ku rundi ruhande. Hama vyaragenda guhiga ivyo birya mu mirima no mu matongo, bikarondera ivyo bifungura, hama ivyo birya. Hama haciye imisi, ivyo bikoko rero biza biragenda kurondera birondera bizana bigafungura, hama bikabaho uko nyene. Haciye imisi rero biravyara. Bivyaye ivyo bikoko bibiri, igisiga kiravyara abana baco n'inyange iravyara abana bayo. Rero igisiga kivyara abana nyene batari beza cane, gusa inyange ivyara utwana twiza nyene. Inyange ifise utwana twiza, irera nayo nyene, twari utwana twiza cane. Hama bikama bigenda guhiga ivyo birya bikaronka bikarya, hama birahiga rero bigahigirana n'utwo twana bikatuzanira tugafungura tukarya. Hama rero niho haciye imisi hatera inzara, amapfa aho hantu vyaba, bikagenda guhiga bikabura ico bironka, bigasubira bikaja guhiga bikabura ico vyoronka. Niho rero ca gisiga catangura kwiga ubwenge kugira ngo kironke ukuntu cobaho. Kiriyumvira uburyo co bikora kirabura, gica gihitamwo rero kwica ba bana b'inyange, abana baco, kuko cavuga ati abana banje nticobajana ibwami nko gusegesha, kuko bari babi. Niho rero caca gifata bwa bwana bwaco kikabunogobora amaso, kigaca gihitana abana, carabanogoboye amaso kica kirabica, gica gihitana ba bana b'inyange, twa twana tw'inyange kica kigenda kidutwaye n'ibwami, kiragenda. Gishitse ibwami kirashika, ab'ibwami barakiraba ati iki gisiga ni ikivyeyi, baracakira, baragihereza ivyo kirya, baragiha amata n'ibindi vyiza nyene nka kurya nyene k'umuvyeyi nyene yibarutse. Baragifata neza, na twa twana baratwakira, baratugaburira twiza nyene tw'inyange, cari cagiye kidutwaye. Hama ya nyange ivuye kuturonderera, iraza ishitse kuri ca giti, iraraba iratubura aho yaba. Cija kuraba rero ko ca gisiga vyabana kw'ico giti hirya, isanga hoho utwana twaco turiyo, mugabo twapfuye ngaho datunogoboye amaso. Niho rero ya nyange yaca itangura kwiyumvira ati shagiye ca gisiga catunogoboye amaso kiratwica. Kiva ngaho rero gica gitera kiragenda kiza guhiga, kiza guhiga ca gisiga kugira kibaze canke inyanyange inabaze ca gisiga iyo twa twana turi. Kigeze mu nzira rero gihura n'abantu bavuye ibwami, gica gitangura guhogora. Ya nyange nyene niyo yari igeze mu nzira ivuye itera igenda ija ibwami, ija guhiga ca gisiga. Igeze mu nzira ica itangura guhogora ivugana: mwa bantu mushengeye ibwami n'abashenguruka, nta gasiga nyamunobo kabacanyaho, katabacanyaho kaciye imbo ya ruguru. Rero abantu barumviriza baca bagira umutwe nk'uku nyene, bisigura yuko ntibabonye nyagisiga. Ya nyange irabandanya iragenda irondera ko yobona ca gisiga kugira ikibaze iyo abana b'iyo nyange bari, twa twana tw'inyange ahantu twoba turi. Hama irabandanya isubira guhura n'abandi mu nzira, isubira guhogora ivuga nti: mwa bantu mushengeye ibwami ntabashenguruka, nta gasiga nyamunobo kabacanyaho, katabacanyaho kaciye imbo ya ruguru. Barumviriza nabo nyene ati oya ntaco twabonye. Ya nyange irabandanya irashika n'ibwami. Ishitse ibwami irashika nyene, irashika ku gikingi c'amarembo, iratangura kwiyumvira, iravuga ati n'ubundi kambaze numve, iraririmba kwa kundi nyene ati abantu barumviriza mugira abandanye iraririmba. Baca bahamagara umwami yumvirize, irasubira nyene irahogora neza nyene,
umwami arumviriza ati mwabana umushenge y'ibwami ntabashenguruka, nta gasiga nyamunobo kabacanyaho, katabacanyaho kaciye imbo ya ruguru. Niho rero umwami yumviriza acavuga ati nimuyizane. Ya nyange iciraza bayishiraho, barayibaza ati aba bana none urumva irabanza iravuga ati igisiga cantwaye abana. Wa mwami araza ati azana na ca gisiga, arabaza ati none aba bana n'abawe? Igisiga ati ni abana n'abiwanje. Ya nyange nayo ati abana n'abiwanje. Baca bavuga ati rero reka turabe ukuntu twobitatana, kuko bobo ntibari bazi yuko abana ari ab'inyange canke ari ab'igisiga. Mugabo bariko bararaba baravuga ati aba bana ngira ngo n'ab'inyange. Baca bazana ubwato, babaza ubwato bubiri. Umucamanza yaje kuruce yabaje ubwato bubiri, bazana ubwato bumwe babushirako igisiga, ubundi bashirako ya nyange, kugira ngo bice birira barabe nyene ikishobora kurira nyene kikerekana yuko babana ari abaco. Igikoko kimwe mw'ivyo. Hama rero niho ya nyange yarira ikarira ikaronka amosozi, ubwato bukanayabwuzura. Ca gisiga naco ku ruhande kikarira kikabura nyene n'amosozi na makeyi. Ya nyange irarira iruzuza ubwato, abacamanza bari ngaho barana umwami. Rwa rusiga narwo rukarira kubera nabo babona atari abarwo, rurabura amosozi. Ya nyange barabona yuko nyene ifise agahinda, yarize nyene ikaronka n'amosozi yujuje ubwato. Rwa rusiga narwo rwabuze. Baca bavuga ati abana n'abiyo nyange. Rero urwo rusiga narwo rwarabeshe, kubera inyange yari yasiguye nyene iravuga ukuntu vyagenze. Hama rero mw'ico gihe baca bafata ca gisiga baca baracica, bacishe babana baca babaha ya nyange. Sico nohahera aho ico gisiga cashatse kuja gusegesha abana b'inyange cisha abana baco.